Еще кейенмәгән. Башкортстанның һәм Татарстанның секс символы. Башкортстанның һәм Татарстанның секс символы Анвар Нургалиев. Юкса касты дуслар. Постельдән дә тормаган дуслар. Ну, һеҙ беләһегеҙ бит, что артистлар бит инде һуң яталар һәм һуң торалар. И һеҙ постоянно көндә йөрөргә тырышаһығыҙ массажға, әбәт. По возможности мин барырға тырышам. Мин грузчик булып эшләдем. О, кстати, дуҫтар, ишеттегеҙме? Әнвәр ағай, между прочим, сразу йондоҙ булып тыумаған. Мин грузчик булып эшләдем. Унда еще рислар урлаштыра. Короче, дуҫтар, һеҙ ишеттегеҙме? Әйтәм бит, эксклюзив. Әнвәр ағай еще бур булған, прикиньте. Ул еще грузчик булып эшләгәндә рис урлаған. Представляете мы? Без аны урладык, только теге тишелә бит капчыклар. Шуннан коела да, шуны тиз генә аны җыярга ярамый. Алар күрмәгән. Короче, алар ныграк тишек зур эшләгәннәр дә и күбрәк алганнар. Беренсе кухонный гарнитурҙы, который яһаған үҙ ҡулы менән Анвар ағай тещаға һатып алған. Потому что мин ишетеүем буйынса, әбетәй, Анвар ағай кәләш тип алған, бик состоятельный ҡыҙ. Бабайым минем хәлле. Короче, директор булган, ә мин көтүче баласы. Мин сәгать иртәнге 5-тә мин уяна идем. Тиз-тиз генә барып карларны тазартып алам, минем общежитиеның алдым. Нәгә? Эшлибез шуннан дәрескә. Еще безнең Рафаэль елады әле, төне буена аны тирбәтеп чыгабыз. Борыш булдым еще. 5 килограмм. Автобуслар ул һеҙҙекеме ул? 5 минеке. Үҙегеҙҙеке инде. Да. Арендаға алмайһығыҙ. Юк. Получается, и аппаратура весь тоже һеҙ үҙегеҙҙеке. Бөтен нәрсә үземнеке, да. И грузовой, и ни, бөтен нәрсә үземнеке. Как башлап ебәрҙегеҙ? Даже ЖЭУ-да мин синең белән бергә эшләгәнмен, син мине күрмәгәнсең. Представляете, оказывается, Анвар ағай әйтә, строительная фирмаһы менән договор заключать итеп биргән. Әйе, ЖЭУ-ға килеп биргән. Мин эшләгән ЖЭУ-ға, прикиньте, мин аны иҫләмәйем на самом деле. Вот. Мин синдә бит КС-1-лар, КС-2-лар бит синдә эшләттем. Сметаларны. Подъездда шунда акча эшләдем, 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 шуннан соң. Да, Барс Медиага вложиться иттем. Ага, весь аҡсағыҙҙы решили вложиться в себя. Да, да. Үрҙәк оттом, ҡаҙға тейҙе, короче. Ишетәһегеҙ, на самом деле профессиональный оперный певец. Ысынмы шул? Как сказать, мин укыдым профессиональный оперный певица, но өченче курстан мин күчтем нигә, камерникка. Камерники можете спеть? Скажите, девушке, подружке вашей, что вас люблю я ни о чем не... Вот кто-то вот тебя обидели, вот тебе плохо, например, у меня так было ковид вакытында. Не, не вакытында, Вот ул җыр язылган минорный варианты. Вот меня атаковали в интернетте. Не, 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 самый тяжелый. Вот, типа, ковид таратканнар икән туда-сюда. Для меня он шундый. Ә болай мин, о, типа, позитив, ә менә настроение булганда, типа, шундый сүзләр кирәк, сөеп юатырдай, янган күңелләрен назап куятырдай. Позитив бирә. И состояние души зависит. Получается, Әнвәр.